designed linear programming problem. So in nutshell, what I want to tell you is that today I am going to show you the application of linear programming to find out the solution of transportation. Number one, पहले तो मैं आपको ये बताऊंगा कि कैसे linear programming help करता है transportation को solve करने में. Is my slides visible to you? Yes, sir. Yes, sir. Okay. So two types of problem: transportation and assignment, which is there in front of you. As I have already briefed you, that transportation and assignments are special type of problem which are solved by linear programming, and that is why we call them as specially structured linear programming. What do we call them? We call them specially structured linear programming. So this category of problem, we call it as specially structured linear programming problem. So both transportation is classified as specially structured linear programming. So this is the outline of the method which I am going to discuss with you. First of all, the basics of specially structured linear programming. What is structured? Transportation and assignment. First, we will cover it with transportation. As usual, as I have already discussed several times, that every method has its own style of writing, its own grammar, has its own terminology, has its own formula. Same is true with transportation. Like the terms we come across in transportation, the language of transportation, the style of writing of transportation. And then we have assignment problem. An assignment problem is solved with a method we call it a Hungarian assignment method. I request all of you to please focus your attention on transportation. अच्छा, इससे पहले मैं और आगे बढ़ूं और आपको और एडवांस कंसेप्ट बताऊं, मैं एक बात आपको बहुत सिंपल लैंग्वेज में ये बताना चाह रहा था, इन अ वेरी सिंपल लैंग्वेज, दैट ट्रांसपोर्टेशन एंड असाइनमेंट, ऑल्दो वी आर डिस्कसिंग इट इन द पेपर ऑफ क्वांटिटेटिव मेथड, बट प्राइमरीली दे डज नॉट रिक्वायर एनी hardcore formula or long calculations or tedious job or difficult calculations or estimation, nothing. Transportation and assignment is a very simple method of analysis, that is addition and subtraction, that's it. And this is not a mathematics, this is simply as if you are playing a game. जैसे आप कोई गेम प्ले कर रहे हैं, जैसे आप कोई गेम खेल रहे हैं, ऐसा है ये ट्रांसपोर्टेशन और असाइनमेंट. इसमें कोई हाई एंड कैलकुलेशन नहीं है, इसमें कोई लेंथी फॉर्मूले नहीं है, इसमें सिर्फ एडिशन और सब्ट्रैक्शन. द पॉइंट दैट यू हैव टू अंडरस्टैंड इज द लॉजिक बिहाइंड द गेम. So if you are playing a game, then you should have to understand its rules or logic. So transportation and assignment, both methods are based on certain logic. If you understand the logic, then rest of the thing is not mathematical at all. It's simply the addition and subtraction. With this note, I would like to start with this linear programming, which we call it as specially structured linear programming. अच्छा, आगे बढ़े उससे पहले आपको ये बताना जरूरी है कि इस मेथड में और जो हम इससे पहले पढ़ चुके हैं दोनों में फर्क क्या है. What is the difference between the two? The very important difference is that in the previous method, linear programming, we have used graphical approach to solve. Here there is no graph. Here there is no need to draw any diagram. Here there is no equation. Here there is no mathematical expression. However, in the method of transportation and assignment, the graph or line or formulas are replaced by table. Sometimes we call them as table, sometimes we call them as matrix. So we have a table which comprises of rows and columns, and the rows and columns which makes it a cell, as if you are seeing Excel file. So it is a tabular representation of the data, and these tables are used to solve the problem. कोई ग्राफ नहीं ड्रॉ करना, कोई डायग्राम नहीं बनाना, कोई इक्वेशन सॉल्व नहीं करना. The only thing that we have to do is that we have to draw the table, we have to draw the matrix. Okay. Another very important thing that you may please note it down. Transportation method is a method of finding out the solution of how best we can transport the goods from destination to market, from one place to another.
Now, how good means with the minimum transportation cost. So cost of transportation should be minimum. Assignment problem, the objective of the assignment problem is how can we allocate a job to a person so that the work get completed in a minimum time, in the minimum cost. So an assignment problem also talks about minimum time and minimum cost, and transportation problem also talks about how do we transport a good from destination to the market or to the other part with the minimum transportation cost. So the point that I would like to make it here, that both transportation and assignment are the problem where the objective function is minimization. And the method which I am going to discuss with you is designed for minimization only. So transportation and assignment, always remember whenever the question is given in front of you, understand it that the method that we are going to discuss with you is for minimization. The objective function is minimization. Right? Am I clear up till here what I have discussed with you? Am I audible? Yes, sir. Yes, sir. Okay. Thank you. So feel free to stop me in between. Feel free to intervene. Feel free to ask, seek clarification. We are keeping this thing in our mind that this is the first time you are learning this topic. So no expectation from your side at this point of time. The only expectation is that you would not hesitate in asking questions, seeking clarification. Okay. We are operating in an online mode, but don't think this is a class. This is an interaction which is going on between me and you. So in the interaction, please feel free to discuss. कोई भी छोटी से छोटी चीज है, आप बिल्कुल hesitate मत करिए, फौरन पूछिए कि ये क्या है. So I hope the difference is clear. Linear programming, which I have discussed previously, is graphical method. Here, it's no graph, it's only table. Let us now start with transportation. As you know that I am talking about transportation, right? As I am talking about transportation, it has its own style. It has its own way of representation. It has its own diagram. It has its own symbols. It has its own grammar. सब कुछ उसका अपना है और उसी में हमें उसे समझना है. Now I'm showing you the slide. Is this slide visible to all of you? Is this slide visible? Yes, sir. Okay. Sir, can you please confirm what does it say on the slide? I'm just coming to this part. Transportation is are you getting this transportation with a block diagram in front of your No, eyes? sir. No, sir. We are on page number 3. Now we can, sir. okay, Yes, sir. fine. Now I'm just putting it on full screen. Is this visible now? Now it's fine. Are you able to view the block diagram of transportation problem? Yes, sir. Yes, sir. हमेशा याद रखिए जब भी ट्रांसपोर्टेशन प्रॉब्लम आपके सामने आएगी ये तस्वीर आपकी आंखों के सामने आ जानी चाहिए. This picture should always flash in front of your eyes as and when you solve the problem of transportation. ये समझ रही है, ये उसकी एनाटॉमी है उस प्रॉब्लम की. ट्रांसपोर्टेशन की कोई भी प्रॉब्लम होगी वो इस तरह से ब्लॉक डायग्राम की फॉर्म में लिखी जाएगी, रिप्रेजेंट की जाएगी. So always remember, irrespective of any problem, if it is transportation, it has to be represented in the block diagram which is represented in front. Kindly save this picture in your mind. What is this picture? What is this block diagram? See right side and left side. According to my left side, we have source. What is source? Source is where manufacturing take place, like factory 1, factory 2, factory 3, or plant 1, plant 2, or plant 3. And here we have the destination. What is the destination? Market 1, market 2, market 3, or retailer 1, retailer 2, retailer 3. So this block diagram actually represents the source and its destination. कहाँ से सामान बन के निकल रहा है और कहाँ जा रहा है. This is what we lines. If you see the arrow, the line which is coming from source and it is going towards destination. So from plant 1, it is going to market 1, market 2, market 3. Plant 2, it is going to market 1, market 2, market 3.
plant 3, it is going towards market 1, market 2, market 3. What does these lines represents? These lines represent the possible routes of transportation. ये लाइंस बता रही हैं कि क्या पॉसिबल रास्ते और रूट्स अवेलेबल हैं फ्रॉम द गुड्स टू बी ट्रांसपोर्टेड फ्रॉम इट्स सोर्स टू डेस्टिनेशन. These are all the possible sources, routes. What we are looking for? We are looking for the optimal route of transporting goods from source to destination. And what is the optimality? The optimality is minimum transportation cost at this point of time. आज हम देख रहे हैं कि हम एक ऐसे टाइम से गुजर रहे हैं कि हर कोई बात कर रहा है वैक्सीन्स की. वैक्सीन्स कहीं पे बन रहे हैं, मान लीजिए पूना में बन रहे हैं, मान लीजिए हैदराबाद में बन रहे हैं, मैन्युफैक्चर हो रहा है, और इंडिया के डिफरेंट पार्ट्स में उनको ट्रांसपोर्ट होना है. वी हैव डिफरेंट रूट्स एट दिस पॉइंट ऑफ टाइम. हाउ कैन वी ऑप्टिमाइज दिस प्रॉब्लम? This problem can be optimized with this type of approach, which we call it as transportation, where we are evaluating all the possible route. हम सारे रास्तों को देख रहे हैं and we are choosing the route which is optimal. Here, in this case, optimality is defined in terms of minimum transportation cost or transportation time. Now, see the symbol. There are two types of symbol which is used, X and C. If you see the bottom of my slide, the symbol itself gives you an idea. X means, what is X? Number of quantity or units of product transported from plant to destination, from source to destination. X है वो quantity जो सामान बन के source से destination की तरफ जा रहा है. This is X. And what about C? I hope you understand the logic. C is the cost associated. That is the transportation cost associated for transporting goods from source to destination. So X is the quantity and C is the cost in simple language. So in the language of the transportation, there are the two symbols which are used, X and C, where X is the quantity and C is the cost. What is this IJ, CIJ or XIJ? I, all of you please see here, I stands for the number of source and J stand for destination. मैं रिपीट कर रहा हूं, जो ये आप C में और X में IJ देख रहे हैं, उसमें I क्या है? I is the number of source and what is J? The destination. अब जैसे कि अगर प्लांट A से कोई प्रोडक्ट निकल रहा है, क्वांटिटी निकल रही है और वो मार्केट 2 में जा रही है. आई एम रिपीटिंग, a product is coming out from plant 1 and it is going towards market 2. So from 1 to 2, so what do I write? X coming out from 1 and going towards 2. If a product is coming from plant 1 and moving towards market 3, what do I write? X 1 3. मान लीजिए कोई प्रोडक्ट प्लांट 2 से निकल रहा है, सेकंड प्लांट से निकल रहा है और मार्केट 1 में जा रहा है, तो what shall I write? Yes, anybody? I'm saying a product X21. X21, right? So if a product is coming from plant 2 and moving towards market 1, X21. अच्छा बताइए, if product is coming from plant 3 and moving to market 2, what shall I write? X32. X32. Now correspondingly, the cost. What is the cost associated of transporting plant from plant 1 to market 2? So from plant 1 to market 2, C12. From plant 2 to market 2, C22. From plant 3 to market 1, C31. And so and so. क्या ये रिप्रेजेंटेशन आपकी समझ में आया? Yes, sir. आप जब तक आगे का समझ नहीं पाएंगे, जब तक ये तस्वीर और ये सिंबल और ये रिप्रेजेंटेशन अगर आप नहीं समझ पाए. और बहुत आसान है, मैंने जैसे आपको पहले ही बता दिया था कि ये मैथमेटिक्स नहीं है. इट्स इज इफ you are playing a game and I'm telling you the logic or the rules of the game. Shall I move ahead? Yes, sir. Yes, sir. Okay. Yes. Are we all together now? कोई प्रॉब्लम तो नहीं, कोई कंफ्यूजन तो नहीं आता? ठीक. No, sir. Okay. Is this slide visible to you? My second slide, transportation to state. No, sir. Okay. Now it is visible. Transportation Yes, is written, and it Yes. is written 2 stage. Okay. Yes, sir. Visible. Visible.
Now, dear students, let me brief you. We want to solve the problem of transportation. अब जब भी मैं वर्ड ट्रांसपोर्टेशन कहूँगा, आपकी आंखों के सामने वो तस्वीर आ जानी चाहिए. That is the picture, the block diagram of source and destination. The anatomy should be there in front of your eyes. And that anatomy, you have to use it in all types of problems to transport. Now, dear students, transportation problem is a two-stage approach. That is, the solution of transportation is divided in two stages. Stage 1, आप चाहे तो नोट कर लीजिएगा इस बात को सिंपल लैंग्वेज में. Transportation is divided in two stages, stage 1 and stage 2. So what is stage 1? Stage 1 we call it as initial feasible solution. All of you note down. Stage 1 is initial feasible solution. इसको शॉर्ट फॉर्म में IFS भी कहते हैं. IFS, इनिशियल फिजिबल सॉल्यूशन. आप क्वेश्चंस में देखेंगे, आप बुक में लिटरेचर में देखेंगे, लिखा होगा कैलकुलेट IFS, एस्टिमेट IFS, फाइंड आउट IFS. So IFS is what? Initial feasible solution. Second stage is the stage we call it as optimal solution. Hello, Moto. We call it as optimal solution. हेलो, हाँ मैंने मालूम कर लिया है. अब ये मिल रहा है यूएस का. यहाँ तक मुश्किल है, भी ज़्यादा वो ब्लैक में मिल रहा है. तकरीबन पड़ेगा वो 6,000 दरम पे बता रहा है. 6,000 दरम तो खरीदना पड़ेगा, बाकी बेचने का 1.5 लाख रुपए का पड़ेगा. लेकिन यूएस का है. देखते हैं, मैंने एक दो जगह और कहा है. अगर वो नहीं मिलेगा तो यही वाला लेंगे. ठीक है. इसका अच्छे ब्रांड का है वो. इसका नहीं है, सुजुकी का है. यही दो तीन ब्रांड है यहाँ पे. वो आजकल वैसे कीमत तो उसकी है 3,000-4,000. Yes. Okay. Okay. So, is this slide visible to all of you now? Transportation two-stage process. Yes, sir. Okay. Yes, sir. Okay. So we have initial feasible solution and we have optimal solution. These are the two stages. Okay. So again, I'm summarizing that we are talking about the problem of transportation. This transportation, where the job is how do we transport goods from source to destination with an objective of minimization of cost. This is the picture that we have. To find out the solution of this problem, the entire solution is divided in two stages. Stage number 1, initial feasible solution, and stage number 2, optimal solution. अब आगे बात को और थोड़ा सा समझिएगा. To find out initial feasible solution, that is IFS, we have three methods. We have how many methods? We have three methods. Note down these three methods. Number 1 is very interesting, northwest corner method. लिखा हुआ है, if this slide is visible, northwest corner method. क्या ये स्लाइड आप पढ़ पा रहे हैं? Are you able to read this slide? Yes, sir. Yes, sir. Okay. Yes. Northwest, three methods for initial feasible solution. Note down NWC, northwest corner method. Number 2, least cost method. And number 3, Vogel's approximation method. That is VAM, VAM, Vogel's approximation method. So we have northwest corner, we have least cost method, and we have Vogel's approximation method. These are the three methods of initial feasible solution. Stage 1. तो अगर हम स्टेज 1 पे होंगे, अगर हमें IFS निकालना है तो हमारे पास तीन मेथड है. हम चाहें तो नॉर्थ वेस्ट कॉर्नर लगा सकते हैं, हम चाहें तो लीस्ट कॉस्ट मेथड को अप्लाई कर सकते हैं, और हम चाहें तो वॉगल्स अप्रोक्सीमेशन मेथड का यूज करके इनिशियल फिजिबल सॉल्यूशन निकाल सकते हैं. हम बताएंगे आपको एक एक करके व्हाट इज दिस मेथड. नो मैथमेटिक्स इन्वॉल्व, ओनली लॉजिक. स्टेज 2.
Stage 2 is optimal solution. Stage 1 is initial feasible. Stage 2 is optimal solution. In stage 2, we have two types of method. Stage 2, that is optimal solution, can be determined by two methods. Very popular method, first method, which is very popular, which is very common and easy to understand, is stepping stone method. What do we call it? Stepping stone. And number 2, we call it as Modi's method. So we have stepping stone method and we have Modi's method. So if time permit, we will tell you both the method, and if we have limited time, that at least we will talk about stepping stone method. तो मैं फिर एक रिपीट कर रहा हूँ कि ट्रांसपोर्टेशन प्रॉब्लम इज डिवाइडेड इन टू स्टेज. Initial feasible solution that can be determined with the help of northwest corner or least cost or Vogel's approximation, and optimal solution which is stage 2 is stepping stone and Modi's. अब एक बात और समझिए कि ये दोनों स्टेजेस एक के बाद एक की जाएगी. पहले स्टेज 1 किया जाएगा, that is first we have to find the initial feasible solution and then we can move to optimal solution. The other way around is not possible. ऐसा नहीं हो सकता कि पहले हम ऑप्टिमल सॉल्यूशन लगा दें और फिर हम इनिशियल फिजिबल सॉल्यूशन निकालें. नहीं. The logic is that first is if the problem is given to you, that is for sure that question number 1 is find the initial feasible solution. Stage number 2 is question number 2 would be find the optimal solution. So always remember that this is in a sequence where sequence says that first you have to calculate the initial feasible solution and then you have to check the optimal solution. ये बिल्कुल ऐसा है जैसे अगर आप याद करें लीनियर प्रोग्रामिंग में जब हमने फिजिबल रीजन निकाला था, इनिशियल फिजिबल सॉल्यूशन का समझिए जैसे फिजिबल रीजन निकाला था, तो रिकॉल द फिजिबल रीजन एंड व्हाट वी हैव डन इन दैट केस. फिजिबल रीजन में हमने क्या किया था निकालने के बाद, जरा बताइए मुझे. व्हाट वी हैव डन इन दैट केस. Yes, anybody out of you? Am I audible to you? Yes, sir, audible. So, Avdas, any idea what we have done in case of linear programming where we identified the feasible region? तो हमने क्या किया था उसमें? Sir, corner point to value. Corner points, right? So Nafis have rightly pointed out that what we have done primarily that the corners of the feasible region are tested for the optimal solution. तो आपने देखा था हमने एक प्रॉब्लम करी थी उसमें 4 कॉर्नर पॉइंट आए थे P, O, Q, R. हमने क्या किया था बारी बारी से P पर, O पर, Q पर और R पर चारों पे अपना ऑब्जेक्टिव फंक्शन को चेक किया था ये जानने के लिए कि कहां पर हमारा आंसर ऑप्टिमल आ रहा है, बेस्ट आ रहा है. So what we have done, we have tested at each corner. So that means in feasible region we have 4 options P, O, Q, R, and out of that four option we have find out the optimal one. बिल्कुल यही काम हम यहाँ पर कर रहे हैं. IFS हमें बताएगा the possible options. Initial feasible solution is like identifying the corner points. और optimal solution क्या होगा? Optimal solution is to find it out which out of the following 4 is the best. So out of that 4 P, O, Q, R, which is best? Suppose Q is best. So Q would be the optimal solution, but that you will determine in stage 2, that is optimal. तो आप समझ सकते हैं इस बात को कि पहले आपको फिजिबल सॉल्यूशन निकालना होगा, सारे पॉसिबल ऑप्शन निकालने पड़ेंगे और उन पॉसिबल ऑप्शन में से आपको बेस्ट सॉल्यूशन की तलाश करनी होगी. ऑप्टिमल सॉल्यूशन. So finding out this. Am I able to make you clear, make you understand this approach? Yes, sir. Yes, sir. Imran, you are here. Imran, Yes, sir, I'm here. are you able to understand what I'm telling you right now? Yes, sir. Okay. Yes, Anas, you are here. Anas Samad, you are here. Yes, sir, I am here. Anas, am I able to make you understand? Yes, sir. Okay, thank you. So, my slides are visible to all of you now. Are you able to read my slides? Yes, sir. Okay. Yes. I'm changing my slide. Now I move to the next slide, which is that, as I have already briefed you, that
best part of mathematics and statistical analysis is that it is a process. That what do you mean by process? It has some well-defined steps. Like linear programming, transportation also have the same approach. It has some well-defined steps. And irrespective of the problem, you have to apply the same steps. What is steps? Please try to understand. With the help of the numerical problem, फिर मैं आपको दोबारा इन steps को याद दिलाऊंगा. First of all, step number 1, very much similar to linear programming. Read the question carefully and write your data, write the information in tabular form. सबसे पहला काम ये है, converting problem into tabular form. So in transportation problem, the question is given to you in the form of statement, right? Some of the data is in table, some of the data is in statement. We have to convert it in a fully tabular representation. हमें tabular form में data बनाना पड़ेगा क्योंकि transportation में the entire method is based on tables. Transportation, we have two very important information, and that two very important information is supply and demand. We have supply and we have demand. Now the very important thing that I would like to discuss with you. First checkpoint of transportation is whether the problem which is given to us is balanced or unbalanced. सबसे पहला काम जो हमें यहाँ करना होता है वो ये करना होता है कि हमें ये चेक करना पड़ता है कि जो प्रॉब्लम हमें दे रखी है, the problem which is under consideration is a balanced one or an unbalanced. What is balanced? Balanced is something where demand is equal to supply, right? And unbalanced is when demand is not equal to supply. In the question itself, मैं आपको दिखाऊंगा अभी question like in this question, the demand and the supply data is given to you, and we have to find it out whether the demand is equal to supply or not. If demand is equal to supply, it's a balanced problem. If demand is not equal to supply, it is not a balanced problem, it is an unbalanced problem. I'm going back to my step slide. If the problem is balanced, अब बात समझिएगा. If the problem is balanced, then and only then we can follow the standard process. अगर प्रॉब्लम जो हमें दे रखी है वो बैलेंस्ड है, दैट मीन्स डिमांड इक्वल टू सप्लाई, तब तो हम जो प्रोसेस आपको बताने जा रहे हैं वो आप अप्लाई कर सकते हैं. लेकिन अगर डिमांड सप्लाई के बराबर नहीं है, दैट इज द प्रॉब्लम इज अनबैलेंस्ड, देन you have to first of all make it balanced. You have to convert it into a balanced problem. How do we convert it into a balanced problem? That I will take up later. I don't want to tell you right now. First of all, the moment the question is given to you, you have to check whether it is balanced or unbalanced. Always remember that we can proceed and we can apply our method only and only when the problem is balanced. If it is not balanced, we have to make it balanced. कैसे करना है वो बाद में बताऊंगा. Then second last step, find out initial feasible solution. And you know initial feasible solution can be found out by northwest corner or least cost or Vogel approximation. Once you get over with this, then the last step, finding the optimal solution by either using stepping stone method or Modi's method for optimal solution. ये कुछ standard process हैं, steps हैं जो आपको follow करते हैं किसी भी तरह के transportation. Now I hope you will get it, and you will get it at its fullest when the numerical problem is given to you. So I'm directly moving to the numerical problem with this. I have taken the photo click of the book which is given to me, which is available at my end. So are you able to see this photo? Yes, which sir. I have. Okay, I'm just keeping it in a full slide so that you can read. क्या ये आप read कर पा रहे हैं full slide? Yes, sir. Okay. Kindly read the problem here. All of you please read. Example 5.1. The problem is about manufacturing plants. That is, manufacturing take place at three places: A, B, and C. That is plant A, plant B, and plant C. The output of each plant is given 500, 300, and 200 respectively. What does this mean? प्लांट ए में से कितना निकल रहा है 500 यूनिट्स, प्लांट बी में से कितना आउटपुट आ रहा है 300, प्लांट सी में से कितना आ रहा है 200. So this is something which is coming out. Now tell me one thing, something which is coming out from the factory or from the manufacturing place,
What do you call? Demand or supply? Supply. Supply. लॉजिकल सप्लाई, जो चीज आ रही है वो तो सप्लाई कहलाएगी ना। हम कहते हैं ना कितनी सप्लाई है वहां से, तो कितनी सप्लाई है, कितनी सप्लाई इज गिवन टू यू हियर। प्लांट ए में से 500 की सप्लाई है, प्लांट बी में से 300 की है एंड प्लांट सी में से 200 की। 500, 300 एंड 200 is a respective supply from 3 plants. Let's see the destination. The destination here is the warehouses. How many warehouses? 4 warehouses. PQRS. PQRS are the 4 warehouses, and the requirements are given to you as, for P, the total requirement is 180. For Q, the requirement is 150. For R, the requirement is 350, and S, the requirement is 320. Now tell me one thing, this is a requirement for plant P, Q, R, S respectively. What do you call? Supply or demand? Demand. Demand. So I think there is no confusion at all. Something which is coming out from the factory, from the source is supply, and something which is required is supply. अब हमें करना क्या है, आगे बढ़ने से पहले we have to think about it. अब see the tabular representation. In the tabular representation, A, B, C, P, Q, R, S, and then you see the number 12, 10, 12, 13, 14, 8, 7, 11. What is this number all about? ये number क्या है? So cost. Unit shipping charges. Charges. Absolutely right. This is the transportation cost of charging goods from destination, from source to destination. Like for example, from A to P, it is 12. From A to S, this is 13. From P to R, this is 8. And correspondingly, you have as much the transportation cost as it is given. So the data which is shared, 2 type of data. We have demand and supply data, and we have the per unit cost of transportation. Now we have to solve this problem. Now see the question. The manager, the firm wants to send the output from various plants to warehouses so that the transportation cost would remain minimal. How should the product be transported to achieve this objective? How should it be routed so that product, right, the objective is achieved? What is objective? Minimum transportation cost. हम कैसे products को transfer करेंगे so that we have the minimum transportation cost? Right? Now, minimum transportation cost. Now, first of all, step number 1 of this question. Yes, please. Anybody out of you? What is step number 1? मुझे क्या करना होगा? सर डिमांड एंड सप्लाई चेक करनी है कि बैलेंस चेक करना होगा। सबसे पहले मुझे ये चेक करना होगा कि ये प्रॉब्लम बैलेंस्ड है या अनबैलेंस्ड है। सो इफ यू टेक अप द सम, बताइए 500 प्लस 300 प्लस 200, 1000. तो डिमांड सप्लाई इज 1000 एंड व्हाट वुड बी द सप्लाई डिमांड? 180 प्लस 150 प्लस 350 प्लस 320. इफ यू एड इट अप 1000. सो सप्लाई इज 1000, डिमांड इज 1000. व्हाट डू यू कॉल दिस टाइप ऑफ प्रॉब्लम? बैलेंस. जैसे ये प्रॉब्लम बैलेंस हो गई है, फौरन हम जो स्टैंडर्ड प्रोसीजर है वो अप्लाई कर सकते हैं. दैट इज इनिशियल फिजिबल सॉल्यूशन एंड ऑप्टिमल. राइट? सो फर्स्ट चेक पॉइंट इज दैट यू हैव टू फाइंड आउट वेदर इट इज बैलेंस्ड और अनबैलेंस्ड. इफ इट इज बैलेंस्ड, वी हैव टू गो अहेड. शैल आई मूव अहेड? Yes, sir. Yes. Thank you. The same problem. Is my PowerPoint slide is visible? Slide is visible? Yes, Yes, sir. sir. It is visible. It is visible. The same problem I have converted here. अब मैंने उसी की टेबल बना ली है जो आपके सामने. Right? I have taken the photograph just to make you the feel that I have taken it from a book, and then I prepared the slide for the same problem with the same data. No change in the data. Now let's move ahead and apply the method. So what is stage number 1? Initial feasible solution. Now just refer back to your notes which you have just noted down. For finding initial feasible solution, how many options we have? How many options we have? 3. 3. What is the first option? Northwest. Northwest. ये सबसे आसान, सबसे पॉपुलर और सबसे लॉजिकल मेथड है, नॉर्थ वेस्ट कॉर्नर. अब नेम ऑफ द मेथड इटसेल्फ गिव यू द लॉजिक. जो मेथड का नाम है वो उसकी लॉजिक खुद बताएगा. आपको सिर्फ ये याद रखना है कि इसका ये नाम क्यों रखा गया है. व्हाई डू वी कॉल दिस?
we call this as northwest corner. So that means that the starting point of this method is the northwest corner cell. Now what is this northwest corner cell? In this entire table, the cell AP means this one 12. So cell AP is the northwest corner. What is this? It's a northwest corner. So starting point is that we start our calculation from northwest corner and then we move ahead. So starting cell is the cell which is at the direction of northwest. And here in this the current problem, this is AP, and the AP has its corresponding transportation cost of 12. Right? I am moving and I am showing you with the help of this. Okay. Now just try to understand. This is the first time you are solving this method. What we need to do is, सबसे पहला काम जो हमें करना है वो हमें करना है कि डिमांड और सप्लाई को साथ में लिखना है. We have to complete this table by writing demand and supply. And for this I have already, if you see my solution here, I don't know whether you are able to see this slide. Is my handwritten paper and the photo of it is visible to you? It's visible. ठीक है. अब आप सब लोग इस टेबल को, इसकी कैलकुलेशन को मत देखिएगा प्लीज. डोंट सी द कैलकुलेशन साइड. बस एक चीज ये देखिए कि द सेम टेबल आई हैव रिप्रोड्यूस्ड हियर, बट दिस रिप्रोडक्शन इंक्लूड सम एडिशनल इंफॉर्मेशन. आप देखेंगे एक्सट्रीम लाइट पे देखिएगा सप्लाई. So I have given the supply 500, 300, 200, and extreme down bottom you will see the demand 180, 150, 350, 320. The table will be completed once you add a column of supply and the row of demand. आपको एक कॉलम में सप्लाई को लिखना है और नीचे वाले रो के अंदर आप डिमांड लिख दीजिए. जब आप ये कर लेंगे तब आपकी टेबल की इंफॉर्मेशन वाली टेबल कंप्लीट हो जाएगी. Okay, now we started with northwest corner. Now if you start with northwest corner, see the AP cell where the transportation cost is 12. Now see here, in this cell is bifurcated in two parts. This cell is divided in two parts. I have created another partition in this cell where you see some number is written. आप देखेंगे उसमें एक partition मैंने और बना दिया है और उसमें एक नंबर लिखा हुआ है. कुछ सेल्स में आप ये देख रहे हैं उनमें नंबर लिखा हुआ है. Somewhere it is 180, somewhere it is 150, somewhere it is 170. This is the allocation. This is the allocation of quantity. So I'm repeating. I have divided the cell into two parts. One is the transportation cost, which is already given to us. Upper portion is for allocation of quantity. Now, how do we allocate this quantity? That's important. Start with AP. In the AP, compare the corresponding supply and demand. I'm repeating my statement. Compare the corresponding supply and demand. तो अब आप AP के corresponding supply देखिए कितनी है. जब आप A के corresponding supply देखेंगे तो वो कितनी है 500. And AP that is P के corresponding आप demand देखिए कितनी है, that is 180. Now the rule of the game is that let's see the corresponding demand and supply, and whichever is minimum, assign that quantity to the cell. मैं रिपीट कर रहा हूं कि आप नॉर्थ वेस्ट कॉर्नर से स्टार्ट करिए और उसके सामने सप्लाई और डिमांड को कंपेयर करिए. उनमें से जो भी कम होगा, जो भी मिनिमम होगा, वो उस सेल में असाइन कर दिया जाएगा. तो इफ आई कंपेयर 500 एंड 180, बताइए मुझे कौन कम है, 500 या 180? Which is less? 180. So I have assigned 180. So if you see in cell AP, I have assigned 180. Now the moment you assign 180, kindly balance. अब आप balance कैसे करेंगे? 180 is assigned, so demand of the corresponding cell will become 0, and supply of the corresponding cell is 500 minus 180, that is 320. तो आप उसे कट करके नीचे तो 180 पूरा कैंसिल हो गया, 0 हो गया, 180 minus 180 0 हो गया, और सप्लाई साइड पे क्या हो जाएगा 500 minus 180, that is 320. तो आप देख रहे होंगे मैंने एक लाइन से कट कर रखा है नंबर और फिर मैनुअली मैंने उसको लिखा हुआ है 320. क्लियर? Yes, sir. सर बी में क्यों नहीं लिखा, ए में ही क्यों लिखा है? No sir, not clear. अच्छा, बी में क्यों नहीं लिखा? बी में इसलिए लिखा क्योंकि हम मेथड यूज कर रहे हैं नॉर्थ वेस्ट कॉर्नर. ठीक है, कौन सा मेथड यूज कर रहे हैं? नॉर्थ वेस्ट कॉर्नर.
अकॉर्डिंग टू दैट नॉर्थ वेस्ट कॉर्नर, जो नॉर्थ वेस्ट सेल है वो एपी है, ना कि बीपी। ओके सर। इसलिए हमने बीपी को नहीं लिया, हमने एपी को लिया कि वो नॉर्थ वेस्ट कॉर्नर वो है। अब हमने करा क्या, हमें एपी के अंदर क्वांटिटी असाइन करनी थी, क्वांटिटी हमें एलोकेट करनी थी। कौन सी क्वांटिटी होगी, हमने उसके सामने सप्लाई और डिमांड को कंपेयर किया। अब उसके सामने से मतलब ये है कि ए की सप्लाई कितनी है 500 और पी की डिमांड कितनी है 180, दोनों में मिनिमम कौन है 180। हमने 180 क्वांटिटी को असाइन कर, हमने कहा भाई इसको असाइन कर दो, उसको असाइन कर दिया। जब उसको असाइन कर दिया तो अब बाकी चीजों को बैलेंस करो। बैलेंस कैसे, ऊपर का जो 180 असाइन कर दिया था तो नीचे डिमांड तो पूरी हो गई, तो 180 कैंसिल होकर 0 आ गया। सप्लाई कितनी बची, सप्लाई कितनी बची 500 में से 180 माइनस कर दिया 320 सप्लाई बच गई। बताइए नेक्स्ट क्वेश्चन। सर अगर सी से असाइन करते हैं तो हमारा कॉस्ट और भी कम आएगा। नहीं, ऐसे असाइन नहीं कर सकते ना। अभी हम कॉस्ट क्राइटेरिया लेके नहीं चल रहे, वो लीस्ट कॉस्ट मेथड है जो आप बात कर रहे हैं। अभी हम बात कर रहे हैं नॉर्थ वेस्ट कॉर्नर। हर एलोकेशन में एक लॉजिक है, जो अभी मेथड है उसकी लॉजिक है नॉर्थ वेस्ट कॉर्नर। आप जो बात कर रहे हैं हम सी से स्टार्ट करेंगे, हम स्टार्ट करेंगे सी से, लेकिन हम जब स्टार्ट करेंगे सी से जब हम मेथड यूज करेंगे जिसका नाम है लीस्ट कॉस्ट मेथड। ठीक है, तो एक वक्त में कोई एक लॉजिक लेके चलेंगे, दोनों लॉजिक एक साथ नहीं लेके चलेंगे। Am I clear about this point? Yes, sir. Yes, sir. So right now we have northwest corner. तो पहला सेल असाइन हो गया, the first cell is AP and which is assigned 12 180. अब एक सेल असाइन हो गया, अब नेक्स्ट सेल पे जंप करना है। अच्छा, अब जंप करना है, दैट इज मूव करना है। अब वो सेल कौन सा होगा जो अगले सेल पे हम मूव करेंगे? अब दैट्स अ पॉइंट, प्लीज मेक अ नोट ऑफ इट। यू कैन मूव फ्रॉम वन सेल टू अनदर सेल either horizontally or vertically. Diagonal movement is not allowed. गेम का रूल ये है कि आप अगले सेल में मूव तो करेंगे, लेकिन या तो आप हॉरिजॉन्टल मूव करेंगे या वर्टिकल मूव करेंगे। डायगोनल मूवमेंट अलाउ नहीं है। अब क्या मतलब है इस बात का? इस बात का मतलब ये है कि एपी से हम आगे अगले सेल में जाएंगे। अब हमारे पास कितने ऑप्शन है आगे जाने के लिए? हमारे पास 2 ऑप्शन है। या तो हम नीचे आ सकते हैं वर्टिकली डाउन, नीचे हम कहां पर आ सकते हैं? बीपी पे आ सकते हैं, सेल बीपी जिसकी कॉस्ट है 7। या फिर हम आगे जा सकते हैं AQ। और AQ कौन सा सेल है जिसकी ट्रांसपोर्टेशन कॉस्ट कितनी है 10। मैं रिपीट कर रहा हूं, हम AP को तो एलोकेट कर चुके हैं, अब हम AP से आगे बढ़ेंगे और वी हैव टू मूव टू द नेक्स्ट सेल। जब हम नेक्स्ट सेल में जाएंगे तो वहां पर 2 ऑप्शन है, या तो हम नीचे जा सकते थे बीपी में, या हम सामने जा सकते थे AQ में। अब बताइए हम कहां जाएंगे? We have to move, it's a game. हमें आगे बढ़ना है। कैसे हम आगे बढ़ेंगे? क्या हम बीपी पे जा सकते हैं? जा सकते हैं बीपी पे? Can we move to BP? No, we cannot move to BP. Why? Because this direction is already closed. Why this is closed? Because demand is already 0. तो बीपी पे हम नहीं जा सकते, वो रास्ता पहले ही बंद हो चुका है। कैसे बंद हो चुका है? क्योंकि 180 पहले ही एलोकेट हो गया और वहां पे 0 आ गया है, तो बीपी पे we cannot move. The only option left to us is AQ. अगला सेल जिसे हम मूव कर सकते हैं वो सिर्फ एक रह गया, AQ। अब हम AQ पे आ गए। AQ पे फिर वही पार्टीशन किया और ऊपर वाले पार्ट में हमें क्वांटिटी एलोकेट करनी। रूल विल रिमेन द सेम। अब AQ के कॉरस्पॉन्डिंग सप्लाई देखिए और डिमांड देखिए। सप्लाई AQ, A के कॉरस्पॉन्डिंग सप्लाई कितनी बची हुई है? 500 या 320? 320, राइट, बिकॉज 180 पहले ही चली जा गई, 320 बची। एंड व्हाट डू यू से अबाउट इट्स डिमांड? Q के कॉरस्पॉन्डिंग डिमांड कितनी है? 150। विच इज मिनिमम 320 और 150? विच इज मिनिमम 320 और 150? 150. So you allocate 150. Now the moment you allocate 150, now balanced it. Now how do you balance it? Demand will cancel out 0 and 320 minus 150. How much is the remaining quantity at supply side? 320 में से 150 माइनस कर दिया, कितना बचा? 170. बस। अब फिर नेक्स्ट सेल में जाना है। We have to move to the next cell. नेक्स्ट सेल में जाने का वही रूल है, या तो वर्टिकल जाएंगे या हॉरिजॉन्टल जाएंगे, डायगोनल नहीं जा सकते। अब हमारे पास 2 ऑप्शन है, या तो हम नीचे चले जाएं या सामने मूव कर जाएं। नीचे कौन सा सेल है? BQ। क्या हम नीचे जा सकते हैं? कैन वी मूव टू BQ? नो सर। नो सर। हाँ, BQ हम क्यों नहीं जा सकते?
डिमांड जीरो हो चुकी है, पहले ही डिमांड जीरो हो चुकी है। तो फिर हम कहाँ जा सकते हैं? ओनली ऑप्शन लेफ्ट इज मूविंग इन द अप फ्रंट इज AR पे गए जहाँ पे 12 है हमारे पास। फिर वही AR के कॉरस्पॉन्डिंग सप्लाई देखिए कितनी है, AR के कॉरस्पॉन्डिंग सप्लाई 170, और नीचे उसकी डिमांड कितनी है? व्हाट इज द डिमांड विद रिस्पेक्ट टू R? 350। AR के कॉरस्पॉन्डिंग सप्लाई कितनी है? 170, डिमांड कितनी है? 350, विच इज मिनिमम 170. 170. you allocate 170. The moment you allocate 170, now tell me what happened to supply? Zero. And what about demand? 350 minus 170. How much it is? 180. आप साथ साथ करते चलिए इसको तो आपके ज्यादा समझ में आएगा। So this is 170. So I'm again repeating AR we have 170 and 350. Logically 170 is minimum. We allocate 170. The moment you allocate 170, supply will become zero, and what would be the corresponding demand? 350 minus 180. It is now 180. Up logical. Either we move to AS or we move to BR. या तो हम सामने मूव करेंगे AS पे या हम नीचे आ जाएंगे BR पे। बताइए हम कहाँ मूव करें? Where do we move? BR. Yes. BR. Yeah, down. Why? Because BR we cannot move to AS. हम AS पे नहीं जा सकते। क्यों नहीं जा सकते AS पे? आगे क्यों नहीं जा सकते? सप्लाई जीरो fulfill our demand. बिल्कुल सही आपने कहा। We have BR is 180. Now again you check it 180, right? We move to 8, we allocate 180, and then we move to this, and we go on till the last cell, that is 7. So if you go on following the same logic, it will automatically moves you from one cell to another. आप खुद ब खुद ऑटोमेटिकली आगे बढ़ते चले जाएंगे if you follow the logic. आपको कुछ सोचने की जरूरत ही नहीं। If you understand the logic, you will move it automatically. So we have started from AP, then we move to AQ, then we move to AR, then we move to BR, then we move to BS, and finally we have CS. So how many cells we have assigned? 1, 2, 3, 4, 5, 6. So assigned cells are how many? 6. आप देख लीजिए सबको allocate करेंगे and finally you see that all the supply will be cancelled out by demand. That is, all demand will become zero and all supply will become zero. अगर ये सब 0 0 हो गया, that means your allocation is right. अगर कहीं पे कुछ रह गया है बैलेंस तो फिर कहीं आप गलती कर रहे हैं. You have done some mistake. But if you are moving in a logical direction, it will automatically lead you to the answer of this. Yes, please. Any question from your side? Yes, sir. Sir, can you please explain the significance? Like in the AP cell, we have written 180. What does it signify? Like we have to supply 180 units. Right? It signifies the quantity that you assign to the root AP. Now we have to assign the quantity. Now we have two options. We can assign 500 and we can assign 180. Tell me one thing logically, if you are transporting it, right? So what we have to do? We have a supply of 500, but we have a demand of 180. So which quantity would you like to allocate? Demand or supply? If you have to assign it somewhere, you have to fulfill the demand first. So we assign 180, minimum 180, and then we move forward in the next cell logically and complete the allocation. So this is the allocation of the quantity, and this is not the end of the solution. अभी ये end नहीं हुआ है, अभी सिर्फ allocation किया, अभी आगे और बहुत कुछ है. So first is allocation. This is not the end of the problem. First is the allocation of the quantity by following the logic of demand and supply. Whichever is minimum is assigned. Yes, please. Any more question? Shall I move ahead? Sure, sir. Okay. So Yes, now this is the allocation, right? What we are doing, we are looking for initial feasible solution by northwest corner. But is a big but. This solution is feasible only and only if it satisfies one condition. I'm repeating, please note it down, that this solution is feasible, that is, this is initial feasible solution if it satisfies one fundamental condition. And what is one fundamental condition? Which is written here: number of assigned cell
number of assigned cell should be equal to rows plus column minus number of व्हाट यू किया गया है। आपने देखा हर सेल में क्वांटिटी असाइन नहीं की गई है, जितने ऑप्शन थे उसमें से सिर्फ 1 2 3 4 5 6 सिर्फ 6 सेल्स ऐसे हैं जिसमें हमने क्वांटिटी असाइन करी है, सारे रूट पे असाइन नहीं करी है। So we have 6 roots, 6 assigned roots. So number of assigned cells. Now check it out. Is it equal to row plus column minus 1? How many rows we have? By the way, 3. A plus B plus, that is 1 plus 2, 3 cells, 3 rows. How many columns we have? How many columns we have? 4. 4 columns. Yes. Please don't take supply and demand as rows and column. सप्लाई और डिमांड को रोज कॉलम नहीं लेके चलना है, हम ओरिजिनल मैट्रिक्स की बात करें। इन ओरिजिनल मैट्रिक्स वी हैव 3 रोज A B and C एंड 4 कॉलम P Q R S। तो कोई इससे कंफ्यूज ना करे सप्लाई और डिमांड से, वो तो हमने अपनी मेथड में लिखा है, बट ओरिजिनली द क्वेश्चन इज वी हैव 3 रोज A B and C एंड 4 कॉलम P Q R S। सो 3 plus 4 7 minus 1 6। So number of assigned cells 6 and rows plus column minus 1 is 6। So rows number of assigned cell equal to rows plus column, that is 6. 6 is equal to 6. The moment you satisfy this condition, that means that the solution is feasible. What does this mean? The solution is feasible. Yes, please. Clear, sir. Clear? Is this condition number of assigned cell equal to row plus column minus 1, that is m plus n minus 1, 6 equal to 6? The solution. The last part of the answer. If this is the feasible solution, what is the total cost of transportation? अगर ये feasible solution है, तो cost of transportation total क्या होगी? This is the point. And the total cost of transportation is nothing, but it is a multiplication of the transportation cost with the assigned quantity. So we multiply the quantity with the transportation cost. So in the first cell, this is 180 multiplied with 12 plus the next cell we have 150 into 10, and then go on till the end 12, and finally you will get. Can anybody out of you give me the final cost, total cost of transportation by multiplying and adding it up? Anas, Imran, Taqdas, बताइए आप लोग क्या फाइनल कॉस्ट आ रही है? सर कैलकुलेटिंग सर। ओके, डू इट, प्लीज डू इट। उमामा ज़हीर, 10,220. you are here? Sana, you are here? Sana Fatima? Yes, sir. Calculate. Uniza Sultan, you are here? Yes, sir. उनिजा बताइए फाइनल आंसर क्या होगा? उनिजा जो आपको बताया जा रहा है आपको समझ में आ रहा है? उनिजा? Yes, sir. कहीं ऐसा तो नहीं है क्लास खत्म होने के बाद अपने फादर से आप कहती होंगे आसिफ सर क्या पढ़ा रहे हैं कुछ समझ में नहीं आ रहा, ऐसा तो नहीं किया नहीं आपने फादर से? नहीं सर। कोई बात नहीं, गुड। अनीसा के भाई भी हमारे स्टूडेंट रहे हैं बहुत क्लोज, दैट इज व्हाई आई एम जस्ट आस्किंग अनीसा अबाउट हिज हर फीडबैक इन द क्लास। हाँ इमरान, आया आंसर? Sir, 10,220. Good, Anas. Good answer, Anas. Imran, will you please cross check? 8,000. Somebody is writing Munawir K is writing 8,000. No, sir, I got the same answer. 10,220. No, Waqas, it's not for you. It's some Munawir K. They are responding. जी नहीं सर। Okay, students, so please find it out the answer of this question, and I'm just concluding today's session. It's already 1 hour, so I don't want to overburden you with this method. Inshallah, I will plan another class Monday, Tuesday, whenever we have a time.
I will let you know in advance. Thank you very much for joining the today's class. I hope that I am able to make you understand this method, and I will try to improve it further. Thank you. Thank you. Thank you, sir. You, sir. Okay. Thank you, sir. My pleasure. Thank you, sir. Thank you.